Cuma afdalus shalah awwal waqtiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettue. Iya ko cappa'na wettu onroi massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loro onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya, de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya, ko makkeda de na khusyuk magi monri pi ya tu.